ribut kamu sendiri kamu ya. Panggil yang lainnya. Kalau rumah masing-masing jangan, karena pegangannya takutnya lagi musim kemarau. Jadi nggak cukup. Yang penting mah ada yang buat minum aja. Dari bawah dari situ pengen ngambil air supaya ke sini aja. Jadi jangan masuk ke rumah masing-masing dan baru rumah mak tidak ada ini dah buat mandi atau minum. Nah, tidak ada ini mah khusus buat minum. Buat apa itu makan. Yang di sini ya Pak ya. Ini yang di Nah, bagian atas tuh. Itu udah masuk ke rumah Kan begini loh Pak, kalau saya lihat dari atas sumber mata air itu untuk air minum tidak terlalu besar. Kalau kita yang langsung ke rumah-rumah, kan tinggal potong selah yang sini semua. Lalu sekolah semua kan, itu dari sumber ini itu kecil. Takutnya cukup nantinya kalau mau dibawa ke rumah masing-masing. Nanti usahanya dari sumbernya kecil. Kata Jabar nggak kecil. Memang ada yang lebih besar. Berabe. Kenapa berabenya jadi modalnya lebih besar lagi? Dari gunung di sana ada itu nggak ganggu. Nah, di atas. Oh, berarti kalau yang gunung besar kita naik lagi. Naik lagi ke atas. Pendatangnya sawah itu. Di atasnya. Di atas itu sawah. Sawah. kayak sebuah Ambilnya airnya yang sebelah kanan. Ambil cuma nggak mengganggu sawah itu. Memang besar itu bayi masing dibawa ke rumah masing-masing juga. Kira-kira cukup deh. Kalau sekarang nggak bakalan cukup. Ini gitu aja siapa yang mau air bersih, kayak gitu aja ambil. Mohon maaf Pak, ya, sebelumnya sumber mata air yang katanya yang gampang keruh itu dari mana Pak? Apa yang dari atas itu enggak? Yang mana? Yang sebelumnya, yang kemarin saya ngeliat ada ditaruh di botol-botol aqua gitu Pak. Nah, Itu dari mana sumbernya Pak? oh itu sih dari situ aja itunya. Ngambil yang dari kali itu ya ada ya, yang kapalnya sih dari situ ya sekali yang begitu. Itu namanya cuma kecil. Ini juga mengalir gitulah, kan nggak berapa besar. Musim hujan juga masih ada. Ini itu cukupnya di gali dulu. Ini tadi baru pasangin. Ya. Jangan. Mungkin kalau ada alternatif kita ingin silaturahmi juga gitu Pak. Belum. Ini sama keluarga Taruna gitu supaya kita enak. Belum. Ya, di satu RT ada 105 kakak ya. Kurang lebih ya Pak ya. Iya. Kurang lebih 105 kakak. Coba dikasih kali dua orang. Berarti 105 kakak itu lumayan juga Pak ya. Untuk air bersih aja susah gitu. Susah nah. Begitu banyak keluarga ya kan. Iya. Apalagi rumahnya agak jauh dari sumber mata airnya. Jadi ngambilnya kan ada yang dari situ tuh. Ada yang dari sebelah sana. Dia ngambil itu. Dan saya dengar Pak, ada dua gitu Pak. Katanya ada yang dari sebelah sana. Ada. Iya. Kalau itu naiknya dari mana Pak? Kalau itu sih Pak, pasang itu aja selang masing-masing sendiri. Oh langsung. Kayak langsung sendiri aja dia. Tanpa disaring gitu Pak? Enggak, tanpa disaring langsung aja. Pasang selang sendiri gitu, masing-masing. Untuk pemuda-pemudinya kalau belum ada ya Pak ya? Kalau ada, enak kita bisa berani ya. Kalau kenal juga. Kita bermalam di sini. Kalau bisa, bagaimana besok aja ngerjain dari pagi. Bapak besok mau minta tolong sama warga Bapak, sama masyarakat. Supaya bantuin kalau ada yang nganggur gitu ya, yang masalah muda atau pemuda. Iya. Orang tua juga ada yang nganggur kan, besok kota itu kan malam suruh bantuin kerja lah. Supaya cepat. Kebetulan tadi rencana awal mau gali. Iya. Padahal kata Pak Andi tadi coba lagi pas di bawah datarannya itu masih ditutupnya, jadi nggak perlu gali lagi. Jadinya kalau kerja hari ini cuma gali doang, dan besok langsung semua dipasang. Jadi itu apa gitu juga. Sih paling nggak hari ini kita datang, siang hari kan, Iya. sebenarnya udah ada jejak dulu gitu, udah nyicil. Oh kerjaan kita sudah dapat segini. Gitu. Terus mungkin sama penempatan toren kita udah siapin sebelah mana. Gitu.
Jadi besok tinggal lebih cepat gitu loh Pak. Lebih cepat kan lebih baik. Sekarang iya. Apalagi kita ngeliat cuaca juga nih Pak. Nggak tahu. Takutnya besok kita pagi mau langsung terjalin hujan keras. Repot juga. Mudah-mudahan aja. Iya, Amin. Amin. Kita sih berdoa untuk terang dulu Pak selama kita di sini. Supaya kerjaan kita cepat selesai. Hari juga besok Bapak ada siangan sedikit. Soalnya Bapak mau bikin cucu. Oh, siap. Ikan. Oh, tadi lagi kemarin tuh ada satu RW dikasihnya 30 orang, satu RT-nya 10 orang. Saya bagi-bagi aja di rumah Palom, di rumah Bapak 3, di rumah Palom 3, ada yang itu perempuan. Oh iya. Dibagi-bagi cuman 2 hari. Oh 2 hari. Iya cuman 2 hari. Kalau yang dulu di rumah ada yang 9 lebih. Itu katanya juga ada tuh ada campuran dari Depok perempuan. Ada kenangannya itu di rumah Bapak. Kebetulan tadi kita pas lagi santai-santai ini Pak. Iya. Ada ibu camat lewat Pak. Kita Kita kaget juga tadi. Ditanyain. Nanya. Kalian siswa di mana kan gitu Pak. Iya. Kita jawab aja sesuai Pak yang kita kerjakan. Ya emang sih kita belum pasang spanduk tadi mungkin belum tahu ya kan. Iya. Kan kita baru datang kan masih ngecek-ngecek dulu Pak. Terpasang banner bagi tugas saja gitu. Ini udah apa? Ini pembelian material. Wih, mantap. Ayo, angkat. Bob, angkat Bob. Lu kuat. Mau berdua mau enggak? Bukan dokumentari. Ini bawa sekalian koran. Masih lo ah. Beli dingin tuh guys. Hai kawan. Semangat. Masih ada nggak? Nanti turun bawa motor aja, turun motor yang. Siap. Ya, mantap. Mantap John. Mantap. Hai guys. Cikoneng nih ya kan. Saya lagi di Oh video? tahu tempat buat. Gimana Pak? Kira-kira apa yang perlu di ini Pak? Wartawan mana? Saya dari wartawan Metro Pak. Jadi kira-kira apa Pak ini yang mau dibenerin Pak sekarang? Kebetulan kemarin kita tanya masyarakat ya. Mereka keluhannya cuma satu doang. Air bersih. Mereka pengen minum air bersih. Nikmat. Gimana rasanya minum air bersih? Gitu. Kebetulan tadi saya cek di lokasinya, ternyata ada mata air. Luar biasa.
di sana pendek kak. Karaya. Aduh, lu pernah jatuh di mana? Lu di rumah? Enggak ada di sini. Saya di sini saja. Guys. Aduh guys, kau sangat keriting lagi. Aduh mama. Oh ini. Itu guys. Jo. Ya aku nggak boleh sana pendek kan ini. Ini parah nih. Bukan aku doang. Udah bekernya semua. Yang merah pong. Kenapa nih bang? Daunan. Ini kita lagi pemasangan instalasi dari curug sana menuju
Sini. ke dekat pemukiman warga. Nanti kita lokasi torennya sekitaran penampungan warga lain. Tapi ini untuk yang layak minum. Nah itu ada yang turun, ada yang bagian bikin penampungan. Itu tukang urut ya? Hah? Nah ini tukang urut, urut kabel, urut telang. Pokoknya sebang urut dah. Nah, selangkangan bisa nggak? Jauh juga. Set dari sana. Sawah orang. Oh, ngambil punya orang. Iya, orang ambil dulu. Gak usah di sono, di sini aja. Bukan maksudnya bos, busa akuarium yang putih. Sini aja. Mana? Iya, nggak bakal tetap aja bos. Iya. Gak usah pakai fakultas, teknik mesin. Sensor kan? Tenang dulu, ini kan gue bikin tipis dulu, masa yang langsung.
bicara bisa Pak ya. Nyaru eh. Dua. Iya. Bagaimana? Ibu naik gojek.